Jumpa lagi di mana nih, Tamrin Ganteng dan Cina Tamrin. Cina di sini beliau lagi sakit ya. Ini juga nggak nyangka ya tadi habis bersantai bersandai gurau, tapi ternyata malamnya dia sakit ya, atau mengalami batuk atau peradangan tenggorokan atau sesak napas ya, sejenisnya itulah yang jelas menyebabkan beliau untuk susah tidur ya. Penyempitan di bagian pernapasan atau tenggorokannya itu, dia ngerasa apa ya, gatel atau ada yang nyangkut gitu ya Mi, sehingga menyebabkan dia sesak napas ya dan batuk-batuk. Jadi kita agak perhatikan bawahnya, tepatnya di bagian leher ya. Jadi yang dirasain apa Mi sekarang di tenggorokan? Kenapa? Oh, sakit buat nelan, jadi sepertinya radang ya, tambah lagi mungkin ada infeksi, maybe infeksi apa ya, infeksi saluran pernapasan atau infeksi tenggorokan. Jelas dia saat ini dia bilang sakit buat nelen gitu. Mungkin dari tadi kerja udah ngerasain kali nih? Belum, baru tadi aja. Apa karena penyebabnya debu kah atau gimana juga nggak tahu ya. Tadi ada kok video kita lagi bercanda-bercanda yang sendiran manja itu di pahaannya, itu masih agak sore ya, maksudnya udah malam tapi posisinya belum jam 12 ke atas. Ini sekarang jam, bentar ini lihat dulu jamnya, jam 1 ya. Jadi kasihan sih, besok beliau masuk pagi, katanya setengah 8 udah ke sana, tapi sekarang jam 1 dia belum tidur. Lalu dia mau beristirahat tapi terganggu karena ya itu tadi batuknya kambuh sampai aneh baru saja memberikan beliau, atau dalam kurung oci, komiksnya, sirup saset buat batuk, saset sirup es ya buat batuk saset, mungkin ya jenisnya sirup untuk rasa ini ya, peppermint. Oke, ini aneh nggak bisa mencet fokus satu lagi, jadi kurang kelihatan tulisan peppermintnya. Itu yang warna ini tulisannya peppermint. Ini aneh beli tadi barusan 6 ya, udah diminum beliau satu, mudah-mudahan bisa untuk membantu melegakan kondisi pernapasannya atau tenggorokannya. Minum, oke mami, dia minta minumnya, ini akan tuangkan. Oke, ini adalah bentuk kasih sayang yang atau perhatian, jadi tidak serta-merta berupa materi, tapi berilah perhatian atau kasih sayang dengan tenaga ya. Ini juga salah satu bentuk apa ya, berharga ya untuk pasangan, jika memang yang pasangan yang gak matre ya. Mohon maaf, kalau pasangan yang matre ya biasanya ya uh, ya lebih mementingkan uang atau materi gitu. Istilahnya, mohon maaf ya, istilahnya gini, ada uang abang disayang, nggak ada uang abang dipendang. Misalnya gitu guys. Jadi kita memang patut atau apa ya, benar-benar menjadi pasangan yang bisa mengerti keadaan kita, kondisi kantong kita ya kan, gitu. Untuk beliau ya oke lah, ini yakin she is good for hidup apa adanya. Oke, baru aja kedengar bunyi surut ya. Nik, terus ini akan mungkin sedikit lagi ini akan stop videonya, sepertinya beliau udah tenang dari batuk. Thanks for watching and bye bye. Dah, see you on my next video. See you on my next videos. Salam Tanwin Ganteng. Semoga aja lebih better ya, lebih baik.
dari keadaan sebelumnya tadi belum sempat ngerekam, ini udah direkam pas posisi beliau duduk ya. Jadi batuk dia biasanya kalau udah batuk biasanya memang mesti ada yang dikeluarkan seperti ya berbentuk ludah atau dahak ya, tapi nggak tahu keluar apa enggak, beliau yang tahu. Mungkin sebagian ada yang keluar tadi mie dahaknya ya. Hmm, buat minum sakit, intinya nelan sakit gitu ya. Jadi gitu aja guys, sampai jumpa di videonya berikutnya. Hmm. Halo guys, jumpa lagi di anaknya tangan ganteng. Hmm. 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 Oke, sepertinya beliau mau turun dari kasur. Hmm. Guys, kali ini edisi olah Oci kembali lagi mual-mual muntah ya. Jadi seperti yang waktu itu ada rekam kejadian sebelumnya. Jadi kambuh lagi beliau. Kemudian sih nggak berlarut-larut. Oke, ini ada kemungkinan nanti akan ada banding dengan video sebelumnya yang tadi beliau batuk, ya mengalami batuk plus apa sakit tenggorokan dibilang di sini buat nahan sakit. Ya lanjut lagi ke pacinya ya. Hmm. Ini akan coba ngambil memanjang ya seperti ini biar enak. Beliau udah dapat tidur dengan tenang, istirahat dengan tenang karena beliau besok harus bekerja. Ini akan coba naik ke kasur ya biar lebih dekat. Bisa sih main zoom cuma kan main apa ya, pecah biasanya kalau di zoom gambarnya. Seperti ini kurang bagus ya gambarnya. Baru saja tadi habis minum kopi ya, tapi ternyata emang belum mampu atau belum sanggup untuk menyembuhkan penyakitnya yang beliau derita. Saya melihatnya beliau begitu tersiksa dengan kondisinya, tapi ini akan selalu berusaha
selalu berusaha tetap berada di sisinya, standby. Lihat kondisi tangan kanannya bergerak-gerak, entah melambangkan apa. Anda akan menyatukannya atau memberikan tanganannya untuk dia pegang. Terlihat begitu apa ya, terengap-engap beliau bernapas, begitu kesulitan untuk nafas ya. Posisi kita masih berpegangan. Karena udah saranin besok kalau bisa jangan puasa. Ini untuk maksudnya ini udah berganti hari ya. Hari ini jangan puasa. Tapi beliau tadi tetap menggelengkan kepala. Ya sudah, kita lihat bagaimana. Yang penting sembuh dulu, sehat dulu untuk beliau. Dalam kurung Cina Tamrin. Ya buat teman-teman, dimohon doanya untuk kesembuhan Oci ya. Untuk nama lengkapnya beliau adalah Sulistiowati binti Karmidi. Oke guys, jadi jika ingin yang memberikan atau memanjatkan doa untuk beliau, aneh tadi udah sebutkan nama panjangnya yaitu Sulistiowati binti Karmidi. Oke guys, sekali lagi aneh mohon doanya untuk kesembuhan beliau, karena jujur ya Oci merupakan penguatannya juga ya, dalam kurung orang yang aneh sayangi, garis miring istri aneh sendiri ya kan. Oke gitu aja guys, thanks for watching and bye bye. Walaupun keadaannya, walaupun signal ini set ya, SAD garis miring sedih, tapi ada tetap berusaha untuk merekam, mengabadikan momen yang ada. Oke guys, dadah. Dari mami harus sembuh sayang, mami harus kuat. Together we strong mami, together we strong mami. Sampai jumpa di lain video berikutnya. Salam Tamrin ganteng.